M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye lero loweruka Saturday 17 January 2026 lomwe tikadali mulungu woyamba wa pachaka mu mpingo muno, ndipo zowerenga zathu zikuchokeranso pa chaka 2 koma mu mpingo monso lero tikukondwerera woyera uyu Antonio amene anali abbot kapena kuti mkulu wa nyumba yobindikira monastery. Nde kudzera muneneri wake atithandizenso nafenso kusiya kumatilira zonse za dziko lapansi kuti tizikondetsetsa zakumwamba. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la mneneri Samueli mutu 9 ndime ya 1 mpaka 4 kupitiriza ndime ya 17 mpaka 19 kumalizira ndi mutu 10 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Roland David Ricks kuchokera ku Belma Church, Lakewood Parish, Diocese ya Colorado, mdziko la United States of America. Mawu amthenga wabwino ndi monga adalembera Mariko Woyera mutu 2 ndime ya 13 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Lekaleka kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Pa nthawiyo panali munthu wina wotchuka wa ku dera la Benjamini, dzina lake Kisi, mwana wa Abieli, mwana wa Zerori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, wa fuko la Benjamini. Iyeyo anali ndi mwana dzina lake Saulo, mnyamata wokongola. Pakati pa Israeli onse panalibenso mnyamata wokongola kupambana iyeyo. Anali wamtali kotero kuti anthu onse ankamugwa m'mapewa. Tsiku lina Kisi adaona kuti abulu ake asowa. Choncho adawuza Saulo kuti, tenga mmodzi mwa anyamata antchitowa, munyamuke mukawafunefune abuluwo. Iwo adadzola m'dziko la mapiri la Efereimu ndi la Salisa, koma osawapeza. Kenako adadzola m'dziko la Salimu, koma kumeneko kunalibenso. Adadzolanso m'dziko la Benjamini, koma osawapezabe. Samueli ataona Saulo, chauta adamuwuza kuti, ndi ameneyo munthu ndidakuwuza uja, ndiye amene azalamulire anthu anga. Tsono Saulo adayandikira Samueleyo ku chipata nafunsa kuti, zikomo, kodi ku nyumba kwa alosi nkuti? Samueli adamuyankha kuti, mlosiyo ndine. Tsogolani ku kachisi, poti lero mudya nane, ndipo mmawa ndikuwuzani zonse zimene zili mu mtima mwanu. Kenako ndizakulolani kuti mupite. Samueli adatenga nsupa ya mafuta nathira mafutawo pamutu pa Saulo, ndipo adamupsompsona nati, chauta akudzoza kuti ukhale mfumu ya anthu ake a Israeli. Uzalamulira anthu achauta ndi kuwapulumutsa kwa adani owazungulira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adapitanso ku nyanja. Anthu ambirimbiri adafika komweko, ndipo iye adayamba kuwaphunzitsa. Pamene Yesu ankayenda, adaona Levi mwana wa Alifeo ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe unditsate.
iye adanyamuka nkumamutsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya m'nyumba mwa Leviyo, panali anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa odzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake. Anali anthu ambiri ndithu amene adatsagana naye. Pamene aphunzitsi amalamulo a gulu la Afarisi adaona kuti Yesu akudya ndi anthu ochimwa ndiponso ndi anthu okhometsa msonkho, adafunsa ophunzira ake kuti bwanji akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho ndiponso ndi anthu ochimwa. Yesu atamva zimenezo adawayankhula kuti anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama koma anthu ochimwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama koma anthu ochimwa. Akunena zimenezi Ambuye Yesu chifukwa chani? Akunena chifukwa cha kuyitana Levi amene anali okhometsa msonkho. Ambiri mwa ife tikudziwa kuti anthu okhometsa msonkho nthawi imeneyo amatengedwa ngati anthu ochimwa. Chifukwa chani? Pakati pa Aisraeli misonkho imatengedwa ndi boma limene limalamulira nthawi imeneyo ngati Aroma. Ndi munthu amene amagwira ntchito kugwirira Aromawo pomadulitsa misonkho amatengedwa kuti ndi wowukira. Ndi munthu amene akuchita zinthu zolakwika akutenga misonkho kwa anthu a mtundu wa Mulungu, kutumikira anthu amene sanali Ayuda, mtundu osankhidwa Mulungu. Kachiwiri, iwo anali anthu onena kuti amaonjezerapo zawo. Moti mwina atenge zolamulidwazo amayikapo zawo kupanga maphindu chifukwa kanali wolemera. Mudziwa nkhani zachina zakeyo zija zoti atatembenuka mtima Yesu atakamuyendera ku nyumba anati ndabwezera anthu kanayi pa zimene ndinatenga kwa iwo. So anali anthu oti amagwira ntchito yawo koma nthawi ina amaonjeza zochitazo. Ndikuganiza kuti nkhani ya lero iyi itithandize kusinkhasinkha reflection about inclusion and exclusion pakati pathu. Anthu amene timawatenga kuti awa ndi agulu lathu tichita nawo zinthu, ndi anthu amene tidawakhwatcha kuti awa sali level yathu. Poyambirira tione mmene Mulungu amatidalitsira ife anthu. Tione nkhani yoyambirira tayimva m'mawu oyambaja, kasankhidwe ka Saulo, mmene Samueli akubwera kukamusankha Saulo. Ati Mulungu anamudalitsatu Saulo. Ngati munamvetsetsa mawu aja, anamudalitsa kwambiri. Pali malo ena amene akuchita kusangalatsa kuwaona madalitso amene Saulo anali nawo. Akuti iyeyo anali mnyamata wokongola. Wokongola ndi kuti handsome, mnyamata wokongola. Panalibenso mnyamata wokongola kupambana iyeyo. Anali wamtali. Onena kuti anthu ena onse ankamugwa m'mapewa. Nditi anali towering over others. Nditi wongoka bwino, mnyamata wokongola. Mawu a Mulungu akutero. Wongoka bwino. Madalitso a Mulungu amenewo. Kenaka akuti atangomudzoza pamene paja patangopyopyona nkumudzoza akuti ndithu Sauloyo analandira mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu udalowa mwa iyeyo. Ndipo ena anayamba nkumanena kuti kodi iyeyo ndi mneneri, mzimu wa Mulungu utamulowa Saulo. Mnyamata wongoka bwino, wamtali, wokongola. Kenaka nthawi imene amakamenya nkhondo ndi ena akuti amangowina. Maulendo yambe amangowina, zonse zimamuyendera bwino pamene pajapo. Madalitso okhaokha amene amamugwera. Kenaka udalitso opambana ndi winawo umene taudumpha ponena kuti adamudzoza. Anamusankha wokongola, wamtali, wongoka bwino, nkumusankha kuti iyeyo ndi amene amudzoze ufumu. Pomusankha apa kunena kuti udzalamulira anthu achauta ndi kuwapulumutsa kwa adani owazungulira.
Salimu yathu yalero imatha kunenaso zomwezi. Mfumu ikusangalala, mwayipatsa mphamvu inu chauta, mwafika ndi madalitso koma kwambiri, mwayiveka chipewa mwatani. Fine, lero sinkhani yongona mafumu okhawo, lero tione aliyense madalitso amene akutigwera munjira zosiyanasiyana. Pali ena abale anga sitiyamika zimene chauta akutichitira mmoyowu. Ukakumana nawo ena nthawi zonse pati muli bwanji, ife ndekaya, muli bwanji lero kunyumba, ife ndeku, ndithu. Mumadandaula chani? Kodi Mulungu tene kuti sakudalitsani? Nthawi zina nchifukwa choti anthufe mwina nthawi zonse tikumaona nyumba iyo nkumona ngati kuti awo ndi amene alodalitsika kuposa ife. Abale anga, Mulungu akupereka madalitso osiyanasiyana kwa wina aliyense. If you have a family, that is madalitso a Mulungu. Munapeza mkazi, munapeza bambo, ndi madalitso a Mulungu. Muli ndi mwana, muli ndi ana, ndi madalitso a Mulungu. Muli ndi pokhala, muli ndi nyumba, ndi madalitso a Mulungu. Muli ndi chakudya cha tsiku la lero. Mesati mapemphera ena kuti tikuona kuti mwezi wa mawa sindidziwa nkadya chani, wiki ya mawa ndikadya chani, koma tisayiwale prayer ija timati chani, mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Ngati tinadya lero abale anga, tili ndi madalitso a Mulungu. Makezo kuti tiyambire pamenepo kuona madalitso. Look at your blessings. Madalitso amene wawo ndi amene Levi akuwalandira, wokhomitsa msonkho. Ndipo ndikuganiza kuti mumtima mwake Levi wokhomitsa msonkho amati ndine yani ine kuti andiyitane uyu amene ali wotchuka apapa. Mise ife ndife ochimwa zimene zidayenda mmutu mwake. Ifenso nthawi zina timalandira madalitso oterowa. One sometimes we don't believe kuti izikutichitikira ifeyo. Out of all the people ndineyo. Mwina ntchito kumene abale anga. Don't take it for granted, those of you who are working. Out of all the people who are unemployed, but you have that work. Tikakhalanso pa ntchito nkuyambanso kunyoza. Malipiro target ng'ono chani. Zona, we are struggling. Ndi malipiro mwina osakwana. Koma you are employed. Thank God for that. Those are the blessings. Alevi amaoneka ngati ochimwa. Limodzi ndi anthu ena onse, koma Yesu akuwayitana ndipo akukadya ndi anthu ochimwawo. This was revolutionary abale anga. Izi zinali zoti anthu samayembekeza kuti Ambuye Yesu angapange zoterozo. Weni amene akumuona ngati kuti ndi wopatulika wa Mulungu akachita sosiyete ndi magulu awawa. I remember mu nthawi yathu ku sukulu sekondari nthawi ina yake munali kagulu kamene asiwanozizirira madzichiwa kuti born again and whatever. Ndi kumakhala kagulu kuti akamona ena afe woti mwina tikamati tupita ku support kumpira tachita zoterezo kunena kuti tikachite amangolona ngati ochimwa kuti kwacha ndi amayenda okhaokha smart ona kuti awawa kuti ndi amenewo born again. Ndipo kumakhala kwachidwa kunena kuti ena afe tikuchita zoyipa. Even mavalidolo chani kuchita zoyipa. Zimenezo zikuchitikabe pakati pathu. Kusalana kulipobe pakati pathu. Discrimination ija ilipobe pakati pathu. Makamaka popanga malevels osiyanasiyana timayerekezerana makamaka nkhani ya machimwidwe. Enatu tikamachimwa timaona koma uyo ndawo chimwa kwambiri, ineyo bolako ndochimwako bwino. Tikuyikana mmalevels osiyanasiyana. Bungwe ilolo silichita zabwino koma ifeyo ndi amene timachita bwino. Tikumasalana chifukwa cha zimenezizi. Abale anga anthu tili nkuweruzana pakati pathu mene kuli kosayenerera. Especially mwinaso ena amene tili in privileged positions. Amene tili ndi mphamvu zoti we can influence decision makers pa zinthu zina zake. Sometimes timathandiza kuti apange act wrongly anthu ena. Amene tili ndi mphamvu zothekera, amene tili ndi kuthekera kuona kuti we can uplift anthu ena amene ali otsikirako koma amene timapanga magawo. Tili ngati asadukiwa, tili ngati aphunzitsa malamulo. Amene tikuona ngati Ambuye Yesu sayenera akakhale ndi yawo koma akhale ndi ifeyo. Muone even tikamakhala ndi misonkhano yoti simple example kuti kubwera bishop kupalishi wathu, kubwera akuluakulu timati ndani. Awo ndi amene akakhale ndi bishop. Mwina kuwasiya anthu ena oti sali ndi address alibe udindo ndosauka kunyumba. Mwina timatero pakati pathu. Are we being fair? Tikutsutsana ndi Mulungu amene amakonda, he's always on the side of the poor. Tikamakamba option for the poor. Amati the anawim of Yahweh anthu osauka otsikitsitsa Mulungu ife timawataya. Pamene Mulungu ndi amene amabwera nkunena kuti ine ndifuna awawa akhale panga.
tiyena abale anga tisinthe machitidwe a zinthu, tisinthe maonedwe a zinthu, tizindikire kunena kuti kusala anthu ena ndikulakwira pamaso pa Mulungu. Ambuye Yesu akuti sanabwerera anthu olungama, anabwerera anthu ochimwa. Udindo wathu ngati Akhristu ndi kuwokera anthu onse ku ufumu wa Mulungu. Ambuye atithandize kukhala nawo mtima otha kufikira anthu ena aliwonse, makamaka amene alosakwitsitsa ndi amene timaona ngati alibe adresi m'moyo wathu. Amen.